Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan Amaylin. Manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adday di abroad ti asawak. Ket gapu iti kayat nga ugali ti katugangak, pimanawak iti balayda, nga uray saan akayat ti asawak. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Maylin. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Saan kun amaanusan ti inam? Iso pumanaw kami dito'y balayo. Saan kayo pumanaw dita, Maylin? Basit lang na panaganos, malpasan ti kontratak. Agawid akton. Pasensyakan lando. Ngamdya kun maanusan ti ugali ti inam. Ay, no pumanaw ka dita balay, pasensyakan. Ngam awan mauray mo nga ipauit ko. Anya? Kayat mo nga anusan milatan iti anak mo tinagalas nga ugali ti inam? Ananusam ni nanang. Pakibagayam latan. Saan, lando? Pumanaw kami iti anak mo. Kat adakan ka no pauitan na kami wano saan. Sa dino nga iti papanantay ta, nanang. Agberok ta iti abangan ta, anak ko. Adamot na batbati nga ornong ko. Iso pay laang ti aramaten ta. Aging gaadyak makabirok iti trabaho. Kasanon nga iti panagadal ko. Aginrol kanton iti sabali a pagadalan. Anyamat nga minan ni Lola. Apay akas di ti ugali na. Jakam mo. Ngam saan kun amaanusan ti ugali na. Uray siyakmat, nanang. Jak kay kayat ni Lola. Nakaungungat. Naka-is-istrikto. Patyak ang makabirok tamot lang iti balay a pagabangan ta. Iso a pumanaw tan dito'y balay. Mano ka diti abang ti may salaang a kwarto, sir. 3,000 iti binulan. Puredanom kansilaw. Mabalin ka di amaturo kami itan arabi. Ngamin, awan sa bali apapanan mi. Numabayad ang lakid diti abang. Apay kiti nasaan. 1 month advance, 1 month deposit. Sige sir, bayad akon. Mano kayo ngagnad? 2 kami lang iti anak ko. Awan ti asawam? Aday di abroad, sir. Okay nga, Rod. Awan problema. Mabalin nyo na kita anti kwarto. Anak, agbati kan dito'y ha? Nakaluto akmatan iti kanam. Mangan kalaang nga no mabisin ka. Ha? Papanam nga, nanang. Agbero kak iti pagtrabahuak. Anya nga oras nga agawid ka. Ang mga numalamton Agsingsingpat ka dito'y Juan. Ilak mo tiri daw, Mabalin ko ka diti rumwar nga agay ayam. Sige, basta irikap mo tiruangan ti kwartuta. Kan dito'y kalaang paraangan. Saan ka arumrumwar iti gate? Nanang. O sige nga, Rodan. Inakon, anak ko. Ada ka di mo't la experience mo nga agtrabaho iti parlor? Wan, ma'am. Dayta mo ti sigod at trabaho. Sige nga, Rod. Mabalin mo ti mangrugi inton bigat. Agyaman naklaunay, ma'am. Adayo ka di ti pagaw-awidam? Asidaglaang, ma'am. Okay nga, Rod. Sumrag ka iti husto nga oras. Gapotadyak kayat amaladaw ka. Wan, ma'am. Ada ka matgaya man, nanang. Wan, nagsingsingpot ka kadimat laang. Wan, nanang. Nakabiro ka kadi iti trabaho. Wan, anak ko. Mangrugi ako ninton bigat. Ay, wan, nanang. Nakita ni Uncle Alex nga gay ay ayam di tarwar. Nagungat ka di? Saan, nanang? Naanos mat ni Uncle Alex. Saan nakas ka ni Lola, anak kaungungat. Anya nga iti imbaganakan ka. Nagis-istorya kami. Anya nga iti nagis-istoryaan nyo. Nadamag na. No sa dino ti pagnanaadan ta, sakbay nga imay ta ditoy. Kurt, anya nga'y matinsong bat mo. Imbagak nga ayan ni Lola anaungat.
Sika talaga nga ubing. Kat nangan ka din. Saan pa'y nanang? Nasa papaymot. Kung nagayam ni Uncle Alex, umaynak ka no ikan itikanan no makaluto. Anya? Imbagak ngamin, nga mga nurabi ikan ang makaawid. Saan ka di nga damot den imbatik akanam? Imbagak matkan kwa na nga adda kanak, nga may mayat ka no kaluto ti kanak, tapno na pudot. Iso nga umaynak ka no ikan. Mabitlaang. Adda ka matgaya man, Maylin. Wan, isasaanin ang masapon nga ikam itikanan na ni Carlo. Ada akon. Oh, atoy. Para kada kayo adwa. Nagluto kayat ko amaramanan yu kuma. Awatong kuma. Madi, nutanggiyam ti grasya. Alaman laangan. Katagyaman na ka, ha? Awanan yaman na. Sige nga, Rod. Mapanak mo ten. Ang mga numakasi nga kada kayo nga agina. Ay na, naimas kayam tiluto ni Uncle Alex, nanang. Wan, kasmat lang itiluto ni tatang mo. Nanang, kumusta nga tamutan ni tatang? Ang mga nagpasugnod dayjay. Di na kayat apumanaw ta ijibalayda. Aging gaita, saan pa nga imawag? Ang mga imbagan ni nanang apimanaw ta ijibalayda. Nauyong mat ngamin ni Lola? Hala, ituloy mo timangan. Sapay na imas ti inted ni Uncle mo Alex si Daam. Ay, ungayam nanang. Kinunan ni Uncle Alex. Ada ka no anak na akataunak. Kat? Sa dino kano ti ayan na ita? Natay ka nun, nanang. Nadisgrasya da iti inana. Ha? Ay, kastagayam. Kaasimat nga rod ni Uncle mo, Alex. Talo abulan mo dito'y parlor. Ngamjak pa'y nakita nga imay nakasinukon ti asawam. Ada iti abro ti asawa. Kasta? Imbag man ta kayat nagtrabaho ka. Saan nga gipaw-paw iti asawak? Ada kinagura na kanyak. Anya ti kinagura na kan ka. Saan na akayat apumanawak iti balayda? Ngam impilit ko ti bimanaw. Tadyak kayat ti ugali ti katuganga. Gapo lang iti dayta? Di na kan paw-pawitan? Tapno ko na siguro nga agsubliak iti balayda. Ngam jak aramiden ti kasta. Kay kayat ko laangan ti agtrabaho. Ngam ti agnaod iti balayda. Sobra mo ti asawam? Kabailan na kayo ati isan iti anak mo? Ay bayam dita. Noan niya ti kayat na nga aramidan. Basta siyak. Jak to pulos ipalubos nga agbisin kami iti anak ko. Suko na kon ti anak ko. Imay matgayam diti ayan niyo. Inayabak tapno adda ka istoryak. Agyaman nak ha. Oray kaskasano. Adda makat katungtong ti anak ko. No kasta nga awanak. Awanan yaman na. Madamag ko man gayam. Kaano ka diti sa sang pati asawang? 7 pa'y abulan. Malpas ti kontrata na. Ngam, saanan nga umawawag kanyak? Kan saan mo nga gipaw-paw iti di kwarta? Ngam, apay mat. Nakabiro ka din iti sa bali? Diyak mo. Ngam tinao di ang nagtungtungan mi. Nagpasugnod. Gaputas saan na akayat apumanaw kami iti balayda. Ngam talaga adyak maanusan ti katugangak. Iso apimanaw kami iti anak ko. Ket gapu iti dayta. Saanan nga agpawpawit? Wan, kasta nga rod. Wan gaya. Ang mga numalipatak. Itad kon ti abang ko itaabulan. Taadaak matlaangan ditoy. Kwa. Uray usaran yu pa'y lang iti anak mo dayta a kwarta. Anya? Para kan ni Carlo dayta a kwarta. Amom. Napatag kanya akong ti anak mo. Kasla anak mo tan ti pangibilbilangak kan kwa na. Ngam, Alex, saan ang mabalin nga agnaad kami alibre diti balay mo? Mas kasapulam dayta a kwarta, Maylin. Di na ko mapakadanagan.
Kabaalakmat. Tulong ko kada kayo nga ginadayta. Isu apang asim, taawatam ko ma. Apay ngay may ka dito eh. Urayan mi amalpas ti trabahom, tagpasyar tayo. Anya? Apay adi mo impasakbay kanyak nga umay kayo. Saan ka kumang agunget? Sama ti pila. Saan mo ka di akayat ang makita ang naragsak ti anak mo? Di mo pa yan maipasyar. Gapo iti katatrabahom. Pasensya ka lakuman. Sige nga Rod. Urayan dak. Sana bale. Dandani malpas ti oras ti trabaho. Maylin, agur-uray samot ti asawam kan ti anak mo. Kwa ma'am. Ala, mabalin mo ti ag-out. Awan mo't laangan customer. Kaasi damat ang mangururay kan ka. Agyaman ak unay no kasta, ma'am. Ala nga Rod, isimpamon dagiti gamit mo, tauray umunakan. Masapa kan tulaagan na sumrak inton bigat. Wan, ma'am. Sika talaga. Simang putmut gaya man ti asawam. Ayos kayon? Saan ko nga asawa dayta? Isu ti akin ko kwa iti abangak abalay. Jakmat namnamaon nga umay da ditoy. Close da iti anak mo? Wan, katawanan ka no ngamin ti anak ko ti anak na apimusay. Isu nga imbilang na matan akasla anak. Agar-aram kan ka? Uy, saan Agtal na ka man. Imposible nga awan panagayat na kan ka. Awan matimbagbagana. Amang ano da plano na mangaram kan ka. Anya? Dayta ti kinagpay sumaylin. Nabayagan alablabanak tiriknakan ka. Ngam uray noon niya ti aramidag. Diyak mailibag, nga agayatakan ka. Amumot nga adahan ako ni ti asawa. Ngam manun abulan asaan ang nagparparik na kunam. Amangan, nakabirok matan iti sa bali. Kasano no saan? Apay ana iturad na kayo abaybayan. Anya a klase ti amarita. Diyak mo, Alex. No ikan naklakit dito gundaway. Nga agbalin nga ama ni Carlo. Aramidag. Panunutag pa'y anaimbag ti maipapan iti dayta. Nanang, mabalin ka di nga wagak ni Uncle Alex iti tatang. Nagkunay ti dayta. Ni Uncle Alex. Saan mo ang mabalin nga awagan iti tatang? Gaputasan nga iso ti amam. Kasta ka di, nanang. Urayan ta ti panagsubli ni tatang mo. Kanungay. Saan ko pa'y maibaga? Basta urayan ta ni tatang mo. Hello, asino da ito eh? Hello, Maylin. Sa dino tayan nyo iti anak ta. Apay at damagang pailaang. Anya ka kadi. Sakpay lang ti asawam. Kay iliw kayon iti anak ta. Sa dino tayan nyo. Pasensya kan Lando. Ngam saan mo amaamuan ti ayan mi? Adda akon dito'y Pilipinas. Kay iliw kayo na makita iti anak ta. Tao may kayo sukunin, tagawid tayon. Si kalaang ti agawid nung kayat mo. Diyak kayatan ti agawid iti balayyo. Pangasim, Maylin. Agawid tayon. Adda akmatan. Kat saan kayon to napanawan. Agbababawi ni nanang. Gapo iti trato na kada kayo. Agbalbaliw ka nun. Gapo ta narigat ti agmay maysa. Agpaiso ka di asan kan apumanaw? Saanen? Iso nga ibagam no sa dino ti ayan nyo. Tao may kayo sukunin. Sige, dumngag ka nga rod ta ibaga. Alex, umay na kami sukunan ti asawak. Agyamanak iti kinasingpat mo kada kami nga agina. Nagsakit, Maylin. Gaputa iti mano abulan a panagnaadyo dito. Nagbalin kayo na pamilyak. Alex, amumat nga daan ako ni ti asawa. Ngam nang namnama ak amaayat nakmat, Maylin. Ada asawak, Alex. Saan ka narigat nga ayatan? Gaputa na kasingsingpat ka. Ngam napatpataglata kanyak ti asawak. Maawatan ka iti dayta, Maylin. Katsapay la kuma. Tagbalin kayo anaragsak iti asawam. Saan kanto amalipatan ti kinaimbag mo kada kami nga agina, Alex?
Pag-awanin na ko, Maylene. Apay akas tamat ng tilangayo, nanang. Nagsaksakita, kidi awan kayon. Kanayon nga awan ganas ko amangan. Di na yung bagbaga kanyak ti sasaaden na, Maylin. Anya, pakawanin na ko, Maylene. No nagbalinak anak us pagkada kayo nga gina. Idi awan kayon. Sakla maamiris anarigat gayam ti agmaymaysa. Pakawanin dakmat ko, ma. No pinanawan na kayo, nanang. Pakawanin dak. No saan ko ana-anusan ti ugali yo. Agyan kayo ditoy. Kat saan kayo kuman apumanaw iti apo ko. O nanang, saan kamin apumanaw? Saan na nagsubli ti asawak ija abroad, Mr. Lonely, ket isumutlaeng ti kadwak ita amangas asikaso iti nakapsutan nga inana. Tuy pagayam mo, Maylin. Agyaman pagayam Maylin iti daytoy apakasaritaam, ket ti makunak, nasaya at met, tas saan ka nasulisog iti sabali alalaki. Kasayaatan latta, nga urnusen nyo ti anyaman asaan nyo ang nagkinaawatan iti asawam. Gapu ta isupay laeng ti pudpudno nga asawam ken ama ti anak mo. Kang runan iti amin, nagkasar kayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Maylin, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclahi. Computer recording technician kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.